Tatkala obat mengenai sasaran yang tepat, maka penyakit akan sembuh biiznillah. Minuman untuk mengatasi batuk karena polusi udara. Kencur seibu jari, garam kusamba seujung sendok teh, madu 2 sendok makan, air 2 gelas. Bisa diminum untuk pagi dan sore di dalam keadaan hangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam bahagia, salam klasik Ibun A4. Jumpa lagi dengan aku Ibu Asri, ibu rumah tangga yang ingin menyampaikan ilmu klasiknya sehingga banyak ibu-ibu yang bisa ambil manfaatnya. Senantiasa sehat, ibadah lancar sampai Allah memanggil kita ke syurga. Amin ya rabbal alamin. Video ini saya ambil saat saya berjalan kaki dengan Pak Su berangkat subuh dengan udara yang masih segar. Kurang lebih 8 km perjalanan sampai rumah sudah terang ya teman-teman. Apa kabar teman-teman semua? Semoga Allah senantiasa memberikan kita semua kesehatan, keberkahan umur, rezeki lancar dan berkah. Setiap apa yang kita cita-citakan dapat tercapai sesuai doa dan harapan, dan pastinya yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Oke, kali ini kita akan membahas tentang resep mengatasi batuk sesak akibat polusi yang sekarang sedang melanda kota-kota besar ya, seperti Jakarta dan sekitarnya. Bahan yang saya pakai di sini yaitu air 2 gelas, kemudian alat masak, lalu ada kencur 1 ruas jari, ada garam kusamba atau garam murni secukupnya atau seujung seujung sendok teh juga boleh, lalu ada madu 2 sendok, cukup insya Allah. Adapun bagian yang digunakan adalah rimpang kencur, dikumpulkan sewaktu proses pertumbuhan berhenti ya. Sifat dan rasa kencur yaitu pedas dan hangat teman-teman. Khasiatnya obat batuk ini meluruhkan dahak dan juga sebagai obat kurang gizi, menambah nafsu makan. Di sini prosesnya yaitu kencur air yang sudah saya didihkan, saya masukkan kencur. Kemudian ketika air sudah hangat, diamkan dulu tadi sebelumnya, baru kita masukkan madu yang sudah kita siapkan dan garam kusamba ya. Batuk atau sesak ini kencur bisa dipakai untuk mengembalikan urat-urat yang salah ya, seperti keseleo. Itu biasanya orang dulu itu menggunakan kencur dicampur beras atau beras kencur yang kita bobokkan ke bagian yang terkena benturan seperti itu, luka dalam ya, yang dibilang luka dalam gitu. Selain itu makan kencur tiap mau tidur itu menguatkan jantung, limpa dan lambung. Biasanya saya mengunyah kencur sebelum tidur atau seujung jari kelingking itu dipotek, kemudian seperti makan permen gitu teman-teman, tinggal dikunyah-kunyah itu langsung kita minum. Masya Allah, itu khasiatnya insya Allah membuat organ jantung, limpa dan lambung kita lebih kuat lagi. Nah, ini sudah selesai, kita masukkan ke dalam gelas dan kita minum selagi hangat ya teman-teman. Ini diminum untuk pagi dan sore hari. Nah, selain itu kencur juga biasanya kita pakai untuk mengembalikan urat-urat yang salah gitu, seperti keseleo. Biasanya orang dulu itu pakai kencur ini dibobok dengan beras ya, atau yang disebut dengan beras kencur yang kita buburkan ke daerah yang keseleo. Kalau selain itu
Kencur juga baik sekali untuk menguatkan organ jantung, limpa, dan lambung. Biasanya kita makan seujung jari kelingking, kencur kita kunyah seperti kita mengunyah permen sebelum tidur, lalu kita minum. Nah, itu manfaatnya sangat banyak. Yuk, ibu-ibu boleh dicoba ya. Nah, jadi untuk prinsip di pengobatan klasik ini, kelebihan yang saya dapat yaitu ketika penyakit itu tidak hanya datang dari luar atau dari fisik, misalnya kita sakit karena kita kebanyakan minum es sehingga paru-paru kita lemah, melainkan ada yang dari dalam, yaitu rasa kesedihan kita yang terlalu berlebih, teman-teman. Jadi kalau bisa ketika paru-paru kita sedang lemah, kita kontrol rasa sedih kita, jangan terlalu berlebih. Aku lagi sedih nih, oh iya, paru-paruku sedang lemah, jangan ditambah lagi dengan kesedihan. Yuk kita bikin sesuatu yang kira-kira membahagiakan sehingga paru-paru kita kuat lagi. Itu ya poin ya teman-teman, harap dicatat, mudah-mudahan bisa bermanfaat. Oke, dalam detik ini mungkin teman-teman ada yang ingin ditanyakan atau tidak jelas, boleh chat di kolom komen ya. Saya akan jawab semampunya dan sesempat saya. Nah, ini minuman yang sudah jadi saya minum karena kondisi saya pun sedang mengalami batuk karena sering bolak-balik antar jemput anak-anak. Kadang saya kelupaan pakai masker. Ini sangat bermanfaat teman-teman ya. Karena di cuaca yang seperti ini diusahakan kita pakai masker ya. Begitu. Ini saya minumnya tangan kanan ya teman-teman, karena saya ambil videonya langsung berhadapan kamera depan ya, begitu. Segar teman-teman, Masya Allah, tabarakallah. Jangan lupa dicoba ya. Oke, sudah di ujung video. Kiranya semoga konten saya ini bermanfaat untuk ibu-ibu yang ada di pelosok pedesaan, di daerah pegunungan, perbukitan yang susah terjangkau dengan paskes, apotek, dan untuk ibu-ibu yang perekonomiannya lemah, yang hasil pendapatannya hanya bisa buat makan sehari-hari. Yuk, jadikanlah makanan kita sebagai obat sebelum obat menjadi makanan kita. Lebih baik mencegah penyakit daripada kita mengobati yang. Terima kasih banyak buat semua yang sudah menonton channel ini sampai selesai. Semoga bisa dimanfaatkan dengan sebaik. Di sini saya bukan bermaksud menggurui atau merasa diri sudah paling pintar, tapi melainkan saya hanya ibu rumah tangga biasa ya, yang sebisanya mengulang-ulang ilmu yang didapat saat belajar klasik Indonesian Medicine. Mungkin pastinya ada beberapa teman yang menyimak video di channel saya dari orang-orang yang lebih paham ilmu kesehatan dan herbal. Kiranya info-info dari saya semoga bisa menambah dan melengkapinya. Sekian dulu ya. Jangan lupa like, comment, subscribe, serta di-share di komunitasnya. Mohon maaf jika ada kata-kata yang salah. Tunggu next video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.